Ani suk. Ang kha bini dai kusu. Hingke je o Ao bole kubui hinwi khwnao. Ang bo nok kwrwi ba ang tongo Bilonia district o. Ang miya phone khwnakha, tini phung ai phano ang mobile o net o nugwi se ang khwnawi se nok digi phone khlaina ang phai horo. Hinkhe abono swkang to kono walai kaija hinwi bo khwna hoya. Mobile o nukha, khwnakha, phaikha. Tobe oboni swkang je goto flood ni somoyo, goto 8-9 mas ni age, goto bosoro ni thake borok cha swmai chalai hwnwi khwnakha. Je chwla bai bwrwino chini hamjwk bai je ani kakani bwsa. O, nok kaisa, nok kaisa ni nok kaisa se chwng. Obo khe bo ani kakani bwsa, obo khe bo ani dara kotorni bwsa. Hinkhe hamjwk khe to bwsa. Hinkhe aboni thake borok cha swmai chalainai, bolai solai wngwi tong hwnwi khwnakha. Hinkhe obo khwnamani pore, ao, kwcharo khe kisu hamwi tonglaikhe borok. Hamani pore abar bono kaklai swkak ya khu. Kwcharo borok walai suklai wnglaikhe hinwi khwnao. Khwnamani pore no swngwi naikhe ang phano. Tam karon obo hinglai. Hinkhe chini hamjwkrok sakhu, ang bono maya khe twis thwinai. Hinkhe sabono. Hinkhe o je ani kakani bwsani bumung sai khwnakha ta. Hinkhe abo khwnamani kok ang ani tabuk ani je oko oro tongo, ani je bwsairok tongo, yang phali. Yang phali. Bwsairok tongo ko. Yang phali. Yang phali, gana phaidi. Bwsairok tongo, oko. Obono ani batija okra. Ang bini kaka kusu. Ang bini kakano bisas khlai bo mobile bai phone khlai ang saro uchit kokno. Hinkhe ang hwnkha, hinkhe norok tabuk kaham kwrwng khe tonglaini bwla. Ao, chwng tabuk kaham kwrwng tongo. Bo tai obai bul samung tangya hinwi nai, bo swmai tangwi nai, saka hinwi nai sao ta ano. Hinkhe do kaham khe tonglaidi. Borok bul khlai, ekbar bul khlai, hajar bar bul khlaiya. Ang ma sao ta bwsarok ma bujuk ta, hamwi kaham khe tonglai phidi, jehetu bobisyoto obo hinya twi. Hinkhe er pore khe tonglai khe wa koyek mas. Hamwi chalai tonglaikha. Abar khwnao ta hinwi nai. Chwrai khe kharwi tongwi kha. Bwta okra nogo. Bwta okra nogo. Moloparo kharwi tongwi kha. Ang phone khlaini jachai khlai khe boro tongo chwrai boro kha. Ayang para phone khlaio, oro phone khlaio, oro phone khlaio. Akon tabuk boro yogwi manai ba. Ang ba ayang se guri tongo khe ba. Para bisi chaliya ba. Jachai khlai khe ang saimankha. Chwrai nogo khlai. Hingke tabuk je thwimani. Abo je Sujitra Debbarma chini hamjwk. Bini buma buphang kha je chini takhukrokni mungwi se ulta case rwna hinwi nai borok phone bai se domki rohoro. Hingke chini dada songrok ba lekha pora kwrwi ba non kutulya ba kirijak bai sarakya. Hingke o case no kirijak bai borok sarakya ta. Borok khe hingka jani bwsano ja phainai sasoni phaidi kaham phwrwng phaidi. Kaham phwrwng khe to obo hingla khum tini dino sukphano thwina nangya, nini bwsa phano thanao thangna nangya. E tam karon thangna nangkha, nwng phwrwng phaimani kwrwi. Nwng ulta se domki rwo. Nini bwsano kaham phwrwng phaidi ma se, bo se ulta domki rwo. Case rwnai pho bo. Tha nwng bahai case rwnai rwla thani. Nwng case rwima khan khe, ani mungwi rwdi, ani mungwi. Ang tongo ko. Naidi. Ani mungwi case rwdi. Ang tongsak. Case. Nono pura jail o dana nyong sura nang. Omo khe ulta se case rwna hwno. Bwsajwkno kaham phwrwng paidi ma se, bwsajwkno phwrwngna je kok kwrwi borok kicha bo. Ulta se case rwnai. Norok agi rogo hai khe ba, bini tabuk nini basing kalai khe. Abai kuno kok banglaimung kwrwi agile chwng kaham khe tonglaio je borok tini bai 8-9 mas hayung running solimani borok je bini kaka bai je cha swmai chawi nai hamjak lainai okduk khaduk wnglai tonglaimani abo to chwng to buini bwkha bising kok chwng siya. Chwng to phaio thango beraio o saka khwnao ta. Hinkhe khwnamani poteno chwngbo ma saka koyekta kok phano. Tini bini kaka bai wngwi nai bupha ba se obo kaka hwnkhe to bupha diba. Bo bai to obo wngna kok kwrwi. Hinkhe bobo bwsa bai wngna kok kwrwi. Hinkhe bobo swi musuk jat chwlwi baba. Ma bo siniya, pha bo siniya, bwsa bo siniya, bwtwi siniya. Bo musuk bwsa, swi bwsa bo. Ar bwrwi phano bo swi musuk jat bobo. Bupha bo siniya, bwsa bo siniya bo. Emni khe ka je ani bwsarok khobor ka. Phone khlai sa ka. Nogo obo hai gothana wngwi tongkha. Omono twi nai tabuk chwrai to tini kasto khaikha. Chwraini samung khaikha tini. Tabuk nungni Aw, ang to ang bini saja se naio ang. Karon bo nijini bwsano se bo mwtai baksa chwrai. 4-5 mas chwraino se bo hakhe kobong bukhuk muthubwi bo bwthar hwnkhe bo bwsaino phano bwtharnai. Bini thani kono maya daya kwrwi. Bini saja ang 20 bosor ya 30 bosor naio bini saja ang. Chwla bai bwrwi bai khe bono ang saja naio. Borok cha swmai chalaikha, bwsani tam dus, seso bwsani dus, bwsano se bwthar si hwnkhe, bo to Mwtaini soman. Bo ekkere bo daini se daini bo, swkal. Bo, bono ang saja naio. Khwna ang kuto thangnai, thangnai ang likito khlainai ang tei police bai malaina nango hai se khwnani bisingno ang thangnai, thangnai ang bini 20 bosor ya 30 bosor ang saja naio hai se. Tabuk je bwtharna. Bo tabuk ang khwnama khe Sonamura kuto hwn khwnao. Kuto. Hwnkhe je bo bai je cha swmai tongnai, kwrwng thang. Bupha bwsa se bini kaka hwnkhe bini bwsa. Bini kaka se khlaio na? Hwnkhe bono tabuk bini bumung khe tamo? Je bo bai cha swmai tongnai chwla bumung? Bini bumung khe Lilmoni. Lilmoni Debbarma. Bo khe tabuk bo jaga? Bo bo thanao no. Thanao tongwijak. Tamoni sa, nong norok thana rogo da malaikha? Ang malai maya ko, ang tini se phaio. Hwnkhe norok tabuk porjonto kasto khlainai thangmaya khwna kwchak kwchak khe salainai. Tak horogo chwng takhuk bukhuk malainai, aswk bisi salai akunui chwng khwna kuto thangnai, chwng bini teibo bara sajaknai hai se. Je nugwi tongnai rok, takhuk bukhuk rok, bobishoto phano jehetu obo hai ya twi, bwsa bwtwi rokno mwtai baksa chwng le lalon palon khlaio chwng le. Chaya kari chwng charo bwsano, bwsano sab bwtharnai tongba. Mayung, korai, tan phon se bwsa maya. Maya, norok phano songsar khlai khna ble. Jotoni bwsa tong diba. Chwng le bwsano chwng jormo rwkhe chwng ador bason khlaio. Bwsano tai bwthaiya chwng. Mamano. Tabukso jora, tabukso jora police rok tamni nokno kok rwkha? Police rok taising kok rwmani kok khai phone khlaini kok saka chwng bai. Kok saman khe borok chwngno kuto kwcharo. Phaigra di hinwi. Kuto phaigra di hinwi. Khe kok rwkha, chwng phai hinwi kok rwkha ang. Hwnkhe tabuk tai nongni tai kunu sondeho kwrwi na? Borok cha swmai tong. Cha swmai tonglaini borok bwsano khoti khlaio. Mane bwsano bwtharwi borok khogwi kharwi thanglainai. Bono ekta bhabna mane target obo hai. Hwnkhe ta kaisa tamo kha. Borok jukti tongo borok. Hamjaklai tongo khe ba chwla kharwi thangwi tongo khe Monopara o. Aron phaikha goto sonibaro. Phaikha hwnkhe no tabuk je chini suk gothana wngkha. Thwikha. Karon tamo phaikha matala borok abar agini hai borok jori tonglaikha ba. Bwsano bwtharkha borok khogwi kharwi thanglainai, bwsano khibinai. Je chwraino dosa dusui ta hano, obo khe borok buji chabaini borok, chwraino bwtharwi borok, tini dino obo khe samungno wngnai borok. Acha kaka, kaisa para MDC sabo, tai chairman sabo, omo khe saida man kaka nang? Tabuk kwtal khlainai ang to je baire ongkhorwi thangmani, ang to omtwino jachai khlaijakya, sabo tabuk chairman ba sabo bacha, bono tang kunu jachai khlaiya. Tobe tini sura khnamala ang phai naiphaikha hinwi koini phano ang khnaya kho. Acha, MDC hwnkhe sinisa? Sabo MDC oro? Ang amtwino totho najakya, khnaya ang. Mane saimaya ta ang, kwtal khlai sabo bacha, sabo bacha amtwino ang jara jana kwrwi. Acha, tinini kwrwi borok. Tai chwla bai kok bangnai bini, tabo Amit Debbarma bai Suchitra Debbarma kok bangma bo kwrwi, Suchitra Debbarma bai bwkrajwk bwkra bo kok bangma kwrwi, takhuk bukhuk bai kok bangma kwrwi na? Chini je batija to bo to phungai kheno sob somoi no buini tebari khlaio rubber dao. Bo phungai khe achuk bacha kheno sob somoi bo buini samung humung tangni bo rujar khlai chapai hwnkhe bo bamtwrwng sijaya ba bo bini kaka bai buphuru boile tonglaikha, buphuru tanglaikha, abono phano bo phano siya. Tangwi chanai borok ba, bikra bwsa ba. Hinkhe jokhon saimamani karon mobile bai ano saman kokta je Suchitra ni bwsai hwnjaknai ani bwsa ta ano. Hinkhe borok je somoio mobile bai kok salai phuru se bwsairok saimani nai, obo khe saimano borok. O ulek wngwi tha ta hwno je borok bai soilek wngwi tongmani abo saima ta ya to saimaya borok. Thik ase, hinkhe kaka. Aw, ani bumung khe Ramkano Debbarma. Tamo khlai tongmani? Ang tongo Borpatri Batkhola o ang. Aro bwkra bari o tongo ang. Hai rokni. O, ang kaisa mwtai palaio ang. Pujari tara? Ang kaisa imango mwtai manmani, soni mwtaino ang twima tongo. Hinkhe aboni khe ang bini kheno kalaima tongkha. Nini mondir hai khe ba nwng pusimani thai rok bo jaga? Ani aro mondir tongo. Asono bo khlaijak ang bosoro magma 17 tarikhe ang usob khlaio ta. Hosta salsa usob narwgo hwnkhe khichiri ucharo buino. Haikhe tongkha.